Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Solok manggaleh bareh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini kaji kito sampaikan. Sakali ndak dapek, duo kali ndak dapek, tigo kali ndak dapek, ampek kali dapek. Ba mangko baitu, goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal lai sasuai, kironyo malam kini bisa batamu. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Nan kito muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid, Masjid Jami' Panyakalan, yang dimuliakan Inyiak Wali Nagari, Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda, daun tampaik balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, bagi seluruh anak kamanakan. Semoga seluruh niniak mamak, urang tuo-tuo diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala manjalang mati. Kemudian yang kami hormati, Bundo Kanduang, Limpapeh Rumah Nan Gadang, Ketua PKK pendamping suami jadi ASN, Ketua Dharma Wanita, pendamping Bapak Bupati, Bapak Gubernur, Ketua BKMT dan seluruh anggota, Ketua Wirid Yasin, dan juga yang saya hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan seluruh ibu-ibu ini sehat walafiat. Amin. Nan kami arokkan anak kamanakan kami, nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, pangganti kami kok tuo. Maka jadilah kalian remaja yang disebut di Minangkabau bujang pasurau. Jan jadi bujang pagurau, dan jan jadi bujang langkisau. Nama nan bujang langkisau tu, Pak Ustaz? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Nah, tu. Tu bujang langkisau. Minumannyo satiok ari minuman keras, tuak, kemudian skot, dan bermacam-macam minuman yang memabukkan. Yang dihisap adalah ganja, narkoba, ekstasi, dan sejenis morfin yang membahayakan dan menjadikan orang yang mengkonsumsi itu matinya secara pelan-pelan menderita. Janganlah seperti itu. Kemudian, nan padusi, ado namonyo di Minang, sumbang 12, ciek jo duo kito uraikan malam kini. Kalau ka-12-nyo, jam 12 lo awak sudah mangaji. Nan partamo, sumbang bagi padusi, tagak-tagak di tapi jalan, ari lah lewat jam 9 malam. Aurat ndak batutuik, itu sumbang bagi urang padusi. Nan kaduo, sumbang bagi urang padusi duduak baselo. Duduak padusi tu basimpuah. Tapi, kalau layuah kaki sadang basimpuah, nan lah gaek buliah maunjua. Tapi, yang muda-muda jan baselo, basimpuah. Saya tidak akan manyampaikan a bedanyo duduak basimpuah di padusi jo baselo. Takok sajolah. Kalau utak kincia-kincia awak jalan, ba mangko kami padusi disuruah basimpuah duduak, kita akan tahu itu. Kemudian sumbang bagi padusi, ka kawannyo bawaang. Padusi tu sabuikannyo kau. Kalau kito maraso ndak enak pakai kau, namonyo se. Misalnyo kawan awak, si Eti, kama Ti, Ti. Iya kan? Jan bawaang. Waang tu untuak laki-laki. Jadi banyak nan sumbang-sumbang tu dilangga urang kini, a nan dilarang dek urang gaek dilangga. Untuk itu, bagi anak kamanakan kami yang laki-laki dan perempuan, jagalah harga diri sebagai nanti ananda akan menggantikan kami nan tuo-tuo. Urang lah sagaek ambo ko 71 tahun, ndak lamo ko doh lai. Kami kawan-kawan nan kudian pensiun lah banyak maningga. Iya kan? Jadi, kalau ado suami ibu, lah sagaek ambo ko, matinyo jan ditangihi juo padia salah. Ya kan? Lah patuik mati tu mah urang umua 71 tu. Ya kan? Ba mangko baitu kecek Ustaz, Nabi 63 umuanyo. Ya kan? Ndak balabiah, 63. Itu jo Hijriah lo tu. Jo Masehi umua Nabi hanya 61 tahun. Sarupo ambo ko lah dapek tambahannyo 10 tahun dari umua Nabi. Kok mati, Ustaz, ndak baa deh, Ustaz, Ustaz, ndak baa. Cuma sajo mangko alun mati, dek ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah ko. Pasti sajo agar ambo datang kamari, ya kan? Sehat-sehat jolah Ustaz ko. Bisa jo kami caliak dari dakek. Nan biaso urang gaek ko kami caliak di HP sajo. Ya kan? Jadi Ristawardi tu sajak dimasuakan urang ka HP, dikecek jauah, yo jauah. Dikecek dakek, dakek pulo. Kalau jauah, oh, kaum muslimin ndak bisa sembarang undang se. Kan ado pengurus ko, kami ka memperingati tahun berhijriah hari itu. Ya kan? Supaya ustaz datang ke masjid kami, cek. Nan keceknyo inyo se nan maundang mungkin. Hanyo tatap se tanggan le sorang. Ya kan? Ah, tu kan. Ya kan? Jadi, nan partamo, kalau kini urang maundang ambo, nan ambo kecek, ambo lah gaek. Ndak buliah di anak ambo naiak oto umum jo trapel. Kalau basadio panitia japuik anta ambo ka Padang, ambo isi acara. Maaf banyak-banyak. Itu jawabnyo dulu tu, kalau di WA, nyo WA dorang. Iya kan? Tanyato basadio se manjapuik urangnyo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ado nan ganjia tanyo urang, "Ustaz, bara baiko tu ka kami agiah isi amplop, Ustaz?" Ado nan batanyo cak itu, Pak. Iya kan? Ah, nan kecek ambo, kalau banyak urang kayo sinan, agiah se banyak-banyak dinyo. Kalau bansek se urang sinan, dek diagiah ge ndak ado, cek. Ko urang kayo-kayo sinan, nyo agiah se honor 50. Ah, ini bapak-bapak, baik kaum muslimin. Ya kan? Atu. Ya kan? Ya kan? Ado jo nan batanyo itu. Tapi jawab, ah, ambo, kito ndak jua bali. Jua bali nan batanyo mode itu bara haragonyo. Ya kan? Kaum muslimin, malam kini kito lah masuak tahun baru Hijriah 1445. Nah, ambo tanyo ibu-ibu ciek dulu, a bedanyo jo tahun Masehi? Tahun Islam ko, ah? Lai tahu ibu bedanyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu dah. Sabab kalau bacaramah ko tu ustaz se nan mangecek, ya ndak? Ah, bialah ambo kecek se. Tahun Hijriah, nyo jalehan ka batuka tu dari siang ka malam. Ari patang matoari turun, awan ibarek malam merah sago, malam nan indak lamo lai. Atu, kalau kito di tapi lauik tu, sirah aia lauik tu dicaliak. Lah samparono beko tabanamnyo matoari tu, tabanam matoari tu doh, Pak, talataknyo di baliak bumi awak, nyo ndak ado tabanam tu. Kalau tabanam matoari tu, kiamaik nagari lai, Pak. Iya kan? Cuma bumi ko baputa tu. Ah, sabalah kalakangnyo matoari tu, ndak nampak cahayo. Jadilah kalam sakamari. Azan berkumandang, azan berkumandang, lah jaleh beda siang jo malam, magrib masuak, batuka tanggal. Kalau tahun Masehi, parjalanan urang mancilok jawi, tuka tanggalnyo. Jam 00. Iya kan? Lamo ari ka siang lai, lah nyo tuka tanggal. Jadi Masehi itu tahun pangicuah. Nah, tu arinyo ado nan 31 hari, ado nan 28 hari. Kalau kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa hari itu yang sebulan ndak sampai 30 hari doh, Pak. 29 koma sekian. Makanya Rasulullah itu kerap kali puasa Ramadan 29 hari. Adi Masehi di ma ko lah dapek dinyo 31 ko. Atau 28, cek. Karena kita terjajah oleh orang Masehi itu selama 350 tahun, maka kita terkontaminasi dengan itu. Sampai kini ASN, BUMN, nyo gajiannyo manuruik Masehi ko, Pak. 1 Januari manarimo gaji. 1 Muharam lai ado? Ndak ado, Pak. Jadi, lah bisuak ndak ado urang. Ah, jadi, dek ado gaji ko murah urang maapalnyo. Tahun Islam dek ndak ado gaji, sulik urang maapa. Iya kan? Kalau Masehi, takana se dek awak tanggal bara hari kini. Kalau Hijriah, ditanyo-tanyo dulu. Jadi, bertukarnya tadi magrib dan umur tanggal 1 Muharram itu juga sampai besok magrib. Magrib lah tanggal 2 lah nyo. Jadi, terjajah ko babayo, Bu. Iya kan? Ha, kalau ado apak nan hakim, pasti bapak hakim ko tahu. Istilah-istilah hukum dalam buku KUHP tu, bahaso Belando banyak mah. Jadi, produk hukum Belando ko baa, Pak? Samo jo banang lawah. Lawah kalau mambuek sarang, Pak, kan ndak ado nyo bali kasiak, basi, kerekel, koral, semen, ndak ado, ndak. Nyo buek se dari sarang, dari aia ludahnyo. Nyo rantang dari suduik ko, ah, sampai suduik kamari. Tu nyo pasilang lo kamari. Untuak arinyo, duo gunonyo. Partamo, tampek tingga, nyo di suduik sinan lo tu. Kaduo, untuak manjarek mangsa. Jadi, a nan nenggok di sinan tu tasangkuik, itulah makanannyo. Tu lawah tu. Rangik jo nyamuak, ageh tasangkuik sinan mah. Tapi kalau kumbang, putuih dinyo nan lawah tu, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itulah produk hukum Bulando, nan ketek basalah tasangkuik, nan gadang lah lapeh. Ah, itu jo nan nyo tiru di urang awak sampai kini. Cubolah koruptor-koruptor gadang tu lai basuo sampai kini. Indak, Pak. Inyo disuruah lari. Kalau ndak disuruah lari, inyo ditangkok, disidang, nan lain kanai lo, marembet-rembetnyo. Ah, disuruah se lari nan sorang. Ah, tu. Mangko undang-undang hukum di nagari awak ko samo jo jariang lawah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Apak mungkin mancaliak di TV-TV lua tu, yo. Di Hong Kong, koruptor ko, Pak, akhirnyo dibunuah, Pak. Sudah ditahan, dirantai, beko hari kepembunuhan, dibawa bajalan ka kota. Dirantai tu, baju saragam. Bajunyo samo jo baju PYKA lamo, biru. Nah. Ah, dipatontonan ka urang banyak dalam saka. Ikolah nyo wajah-wajah koruptor. Ah, beko dipotong kapalonyo lai, mati. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah, kalau di Arab, potong tangan. Ah, kalau di Indonesia, potong tahanan. Ha, itu nyo, Bapak. Itu nyo. Sero di Indonesia ko jadi urang maliang, Pak. Tapi kalau awak nan bapangkek, nan maliang tu. Iya kan? Nah. Narkoba di Indonesia ko kini, Pak, indak penyeludupan lai doh. Ado galeh kawan. Kawan nan manggaleh. Ah, kawan nan manggaleh ko sulik manangkoknyo. Bab itu, nyo samo jo bulu tumbuah di muko ko. Bulu tumbuah di muko ko, walaupun samo bulu, ndak samo namonyo doh, Bu. Ah, nan di siko ko sunguik namonyo. Nan siko jangguik, ado lo di bawah ko, ah, tu garambeh namonyo. Ah, nan siko ko jambang. Nyo samo bulu tu, pi namo buliah lain. Iya kan? A nan mangizinkan barang haram ko masuak, si jambek. Nan manandotangani si sunguik. Nan punyo galeh si garembeh. Urang nan ka manangkok tu si jambang. Apa caronyo? Hanyo pakai sagalo dia tu kasadonyo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terkenal. Jadi itu parahnyo, Pak. Bapantun ambo ciek lo, ah. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Caronyo lai. Dokter nan tukang ubek ko nan lah damam. Apo lai? Itu keadaannyo kini. Nah, ini bahayanya kita terjajah dulu. Banyak produk penjajah tu masih dipakai. Aku anak kamanakan kami nan mudo-mudo, tirulah Banua Ampu Sungai Pua di Agam. Masih banyak di Minang, di Sumatera Barat ko kini, Pak. Kalau memperingati hari kemerdekaan atau mamanjek batang pinang. Iya kan? Nah. Mamanjek batang pinang tu ndak ado lo pitih pambali hadiahnyo. Hanyo latakan papan di jalan, nyo ambek awak bakoto ba-Honda. Nyo ituang kotak sadakah. Iya kan? Tahalang-halang awak bajalan. Acolah baco sejarah baliak anak-anak bujang kami. A sabananyo manjek batang pinang. Ratu Bulando tu kan padusi, tu ko namonyo ratu. Iya kan? Jadi kalau ulang tahunnya, ulang tahun pernikahannya, tu dek awak bangsa terjajah, untuk hiburan dek inyo, tu nyo suruah manabang batang pinang, dikubak kuliknyo nan kasek di lua tu, tu diagiah gomok dagiang. Dilatakan hadiah di ateh. Tu awak mamanjek, nyo sorak-sorak mancaliak. Tu dulu tu. Ya kan? Nah. Cobalah lihat, ndak ado unsur pelajaran di manjek batang pinang ciek ya dah, Pak. Urang nan mandapek hadiah sia? Urang nan mamijak kawannyo nan di bawah, caliaklah. Itu, Pak. Jadi palajaran nan tak elok tu. Awak kalau ka mandapek, jan maniayo urang. Itu palajaran di panjek batang pinang tu. Iya kan? Kalau di Banua Ampu Sungai Pua, baa anak mudo kini sinan. Mereka memanggil BNN, Badan Narkotik Nasional, memperingati itu. Tu ditutuik beko jo tabligh akbar. Ditayangkan bagaimana bahaya narkoba ini, ujung-ujungnya akan mendapat penyakit AIDS. Urang dapek panyakik AIDS tu, Pak, dagiangnyo ndak ado lai, tingga kulik pambaluik tulang, tapi ndak muah mati. Seluruh rongga-rongga di dalam ko baulek. Caliak sajolah video Ariel Sharon, Perdana Menteri Israel tu. Mudah itu. Ado nan 12 tahun gai, alun mati lai. Disiksa oleh Allah di dunia. Iya kan? Nan positif-positif lah. Iya kan? Kok sudah itu, bisuak tokoh a lo dipanggia lai. Iya kan? Dokter-dokter atau tokoh-tokoh adat, tokoh-tokoh agama. Yang bermanfaat lah, yang menambah ilmu pengetahuan. Jadi, efek dari penjajah ini dulu memperbodoh kita. Kalau Inggris menjajah beda, Pak. Jajahan Inggris caliak dah, Pak. India, Malaysia, Hong Kong, maju dinyo. Australia. Panyakik Balando tu manurun lo ka guru silek di Minang ko. Guru silek di Minang ko, Pak, akhianyo jurus ko abih. Guru gadang tu misalnyo jurusnyo 12, nyo ajan se 10. Nan duo ko ndak mau maajan. Bang ko ndak maajan, Pak. Iko kalau malawan murik ko, ko tu mampu taliang lienyo ko. Beko muriknyo tu nyo aja lo salapan. Ya kan? Abih. Tu parangai Balando tu, Pak. Kalau ado, Pak, nan guru silek, jan model itu jo. Ajan sadonyo. Iya kan? Abih itu jo di tampek kami karajo dulu, Pak. Urang lamo-lamo karajo tu, ah. Kalau ado karajo nan tagaiang, iya kan? Karajo tu nan intinyo, awak kan mangawani baliau sabagai kapalo tukang. Iya kan? Lah ka salasai karajo tu, supayo jan tau awak kuncinyo karajo tu, awak nyo suruah maambiak paek ka bengke, ambiak paek lah je. Tarago awak maambiak paek tu, hanyo sudah karajo ko sorang. Jadi urang lain ndak turun kapandaian tu ka inyo. Ha, tu, Pak. Tu panyakik Balando tu. Kalau ado apak nan datang kini ko, co itu parangai, ubahlah lai. Lai tadanga dek apak tu. Jan payah mangecek se den. Ajaan kapandaian tu sadonyo. Karano awak ka hijrah. Hijrah dari mudo ka gaek, dari karajo ka pensiun, dari sehat ka sakik, dari sakik ka, perjalanan kita itu tu hijrah namanya. Sekarang kito basidoncek malompek di ateh pungguang bumi, suatu saat kita akan hijrah ke dalam perut bumi. Nah, jadi kalau hijrah tu mambawa kemenangan awak. Kalau ilmu yang kita miliki, kita ajarkan kepada generasi selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sudah bersatu kulit tulang kita dengan tanah, maka ilmu yang bermanfaat tadi mengalir pahalanya kepada kita. Iya kan? Nan paliang rancak nah jadi guru ko, Pak. Anak didik nan dididik tu labiah santiang dari awak sudah tu. Tu berhasil bana awak jadi guru tu. Ya kan? Dapek tuah awak tu, Pak. Sia gurunyo tu. Tu muridnyo. Dapek tuah. Ah, itu nan ka dicari. Jan kito baniaik murid ko harus pandai ajo dari den. Jangan. Hendaknya murid ini semakin pandai dari kita. Nah, kaum muslimin, itulah kelamahan-kelamahan tahun Masehi. Tapi itu nan dipakai dek awak. Sadang ambo se, Pak, ambo tanyo ka biai jo ka apak dulu, "Biai, Pak, tahun bara den lahia jo Hijriah?" Ah, itu yang ndak ado basurek endo nak. Waang lahia tanggal 10 Juni tahun 1952. Hijriahnyo ndak ado, ndak takana. Cuma harinyo lai takana, waang lahia hari Akad, hari Ahad, hari yang pertama, Ahad. Alhamdulillah, Pak, dulu ado urang nan pandai mancari. Kalau kini sadonyo bisa kito cari, Pak, jo HP ko. Kalau ingin awak tahu lahia awak jo Hid, ambo sekitar 29 tahun nan lalu dicarian dek urang di Aia Cama tu. Tahun bara Buya lahia, cek? Tahun sakitu, cek. Ah, nyo cari. Basuo lah ambo lahia tanggal 27 Zulhijjah, hari Ahad, tahun 1372. Jadi, jo Hijriah, umua ambo kini lah 73 tahun. Jadi, Hijriah ko nyo ingekan awak lah gaek, Pak. Masehi ko nyo pamudo awak. Atau mangko ado jo urang mancat rambuik. Ini bapak-bapak, ibu. Ya kan? Atau katonyo nyo mudo jo. Padahal bajalan lah bengkok kaki tu. Lutuik sakik, rumah batingkek, ndak tapanjek lai. Nah, tahun Hijriah nyo ingekan awak lah gaek, Pak. Bisa dicari, Pak Ustaz, bisa. Untuk a dicari? Karena tahun Hijriah tahun Islam. Dahulu satahu ambo, Pak, hari besar Islam ko tigo sajo diperingat, duo sajo. Iya kan? Hari kelahiran Nabi jo hari Isra Mi'raj. Ah, kini ditambah. Iya kan? Nuzul Quran dan tahun baru Islam. Jadi, supayo tahu awak lahia jo tahun Islam yang benar, tidak pembohong. Caliak dek ibu nanti 15 hari bulek bulan tu mah. Kalau kini ko, bantuak sabiknyo saketek tu. Baransua, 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 baransua jo. 15 hari, bulek. Dia ndak ka basuo di tahun Masehi tu doh, Pak. Ya kan? Kini tanggal bara Juli? Ha, cubolah Apak caliak, kok lai sasuai jo bulan ko. Indak, Pak. Ha, tu. Nyo tahu urang maliang namonyo. Ya. Ndak so. Jadi carilah kelahiran kita. Kemudian agendakan setiap hari acara kita, di samping ditulis dengan Masehi, tulis Hijriah. Cuma ado jo kasulitannyo ciek-ciek, Pak. Ah, tu. Sabagian urang tuo, Pak, awak, Pak, jo Masehi se ndak tacatat lahianyo tu. Mak, taun bara Mak lahia, Mak? Agak saladang gampo Padang Panjang je. Gampo Padang Panjang tu tahun 26, pi hari apo? Jam bara tajadinyo? Ya kan? Ado lo nan gaek dari itu urang, "Ngku, pabilo angku lahia, Ngku?" "Ari kalam," je. Kalam ari siang dan ari tu, ari tu dah lahia je. Jadi gerhana matahari total. Tahun berapa itu? 1901. Tapi ndak jaleh tanggalnyo. Ah, tu payah jo tu. Tapi bisa dicari tahunnyo sajo. Tapi ndak dapek bulan, hari. Kita cari karena dia tahun Islam. Nah, sekarang kelanjutannya, ba mangko namonyo tahun Hijriah? Ba mangko ndak nan lain? Jadi tahun Hijriah ko sampai kini kan 1445, magrib tadi. Sadangkan tahun Masehi lah tahun 2023. Kenapa? Tahun Masehi itu ditetapkan ketika Nabi Isa lahir. Sebelumnya SM tu, sebelum Masehi, sekian tahun sebelum Masehi. Itu perhitungan dulu. Ah, sajak Nabi lahir, Nabi Isa, tu sajak itu dihitung 1 Masehi. Sedangkan Hijriah bukan di zaman Nabi Muhammad, tapi di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Jadi Umar ko satiok ado surek nan nyo kirim ka gubernur, ka bupati, ka wali kota, tu ndak ado pakai tanggal, Pak. Jadi paniang urang ko tanggal bara surek. Ah, mangko disindialah khalifah ko dek gubernur sagalo macam. "Pak, surek Apak ndak pakai tanggal ko paniang kami. Ambo ingin mambangkikkan gairah kalian. Ambo ndak suko makai tahun Masehi ko doh. Kok lai timbua pangana kalian." Ha, lai kecek urang banyak. Tu manga manatapkan tahun Islam. Kalau bulan-bulannyo lah ado sajak Nabi Adam tu, Pak. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zul. Penyusunan nama bulan tu ado sababnyo. Tapi tu ndak paralu kito uraian. Ba mangko namonyo Muharram, ba mangko namonyo Safar. Ah, tu ado tu. Lah ado sajak Nabi Adam. Tahunnyo alun ado. Sehingganya Nabi lahir, bulannya ada di Hijriah, tapi tahunnya ndak ada. Maka Nabi kita lahir hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Atau bertepatan dengan 571 Masehi. Berarti Nabi Isa tuonyo dari Nabi Muhammad, jarak kerasulannyo 500 tahun labiah. 570 tahun jarak kenabian Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Jadi, yang jadi rasul terakhir dari suku Israel itu Nabi Isa. Yang jadi rasul terakhir dari anak Nabi Ibrahim, suku Arab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dikumpuanlah dek Umar bin Khattab untuk musyawarah, memperbincangkan untuk menetapkan kalender Islam yang sekarang terkenal dengan nama tahun Hijriah. A sia nan diundang? Jadi, permusyawarah kan ko, Pak, musyawarah mupakat ko, Pak, paralu bana. Sabab, caliaklah kayu di tungku, mangko iduik api, basilang kayu atau basusun? Ha, tu nyo. Kalau disusun se kayu tu, Pak, ndak iduik api. Ah, sakali-sakali wali nagari, wali jorong, adoan festival untuak anak gadih awak kini, batanak jo Kok indak lupo se nyo kini urang kan lah di dindiang se batanak. Iya kan? Kito buliah mauji masiang-masiang, Pak. Iya kan? Adiak ambo patang tu batanak di tungku di kampuang. Kan di bawahnyo nyo kan bakarak tu, Pak. Tapi karaknyo tu harum dimakan jo tangguli atau jo saka niro atau saka gulo anau namonyo. Ah, tu lamak nasi tu kamek walaupun karak. Tapi nasi nan kuniang di rice cooker, ah, tu baunnyo lah baun ah tu. Dimakan gizinyo dek listrik. Ha, ini, Pak. Baitu jo lado, iya kan? Cubolah ibu babaliak-baliak bali lado tu, giliang jo batu lado. Iya kan? Ha, kan dilatakan bawang bulek-bulek sudah dikubak ka sinan tu. Ah, langkok nan lain, ah, giliang lah. Kamek raso lado tu. Dan awak bisa bazikir kalau jo itu. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau jo blender ndak tairiang jo zikir tu doh. Ya kan? Nyo lanek putanyo tu. Apa ka zikir? Apa itu jo mangocok teh talua, kok ndak usah jo mixer. Jo rotan babalah-balah tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Kok puta-puta galeh tu. Subhanallah. Bisa. Pi kok blender? Lai tairiang zikir. Tangga lidah tu. Jadi, jangan kita menganggap enteng yang tradisional itu ndak perlu diulang lagi. Ambo kagum, di Batam dia ado urang, Pak. Lomba batanak jo apo tu, jo tungku tu. Ya kan? Kini ma ado tantu di anak mudo ko aia didiah lai. Aia didiah ko, dibaka tulang jawi sudah barawik tu, ah. Disaian lado, kemudian diagiah bawang, daun kunyik, ah, disuokan baliak di ateh nasi. Ah, tu samo lado cangkuak tulang tu. Lamak. Ah, kini ma tahu urang aia didiah lai. Ado, Pak. Nasi ndak bakadang kini doh. Kariang sorang sajo dalam rice cooker tu. Ya kan? Ini. Ada-adakan sekali-sekali. Ya kan? Banyak nan modern ko, Pak, tapi ndak bisa dipakai untuk tradisional tu. Iya kan? Lai bisa mambaka lamang di ateh kompor gas? Ndak bisa doh, Pak. Harus dibuek langgaiannyo, diiduikan baro tampuruang di bawah, disangai, dibaliak-baliak tu. Lai mungkin lamang tu dari buluah dituka tampek mambaka lamang tu jo paralon? Ndak bisa. Ya kan? Alun masak lamang tu lai, paralon tu lah caia dek api. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, jadi lah bakumpua sadonyo, ibu-ibu, apak-apak, ya kan, para pemuda. Aratinyo di urang awak, tali sapilin tigo, tungku tigo sajarangan. Ibu-ibu jan ditinggaan, Pak. Apo sajo cara awak. Sabab inyo ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, pandai batinggang di nan tidak. Iya kan? Satitiak santan di kuali, Pak, masak kalio sikua kabau ni. Tu hebatnyo ibu-ibu ko. Kadang-kadang kilaf je nyo. Pangek bawang tu hanyo tubo jo garam banyak-banyak. Ha, nak makan. Nak makan urang. Tapi kadang-kadang ado jo kilaf. Itulah manusia. Jadi ibu-ibu lapa awak untuk minta nasi, auih untuk minta aia. Ah, Khalifah Umar bin Khattab indak urang Minang itu doh, Pak. Ah, tahunyo. Ibu-ibu nyo undang tu. Sudah tu bapak-bapak. Sudah tu pemuda ko jan ditinggaan, Pak, nyo ndak pandingin. Caliak dah, Pak, bahonda ndak bajaket tu. Ambo tanyoan ka urang, pemuda-pemuda bahonda ko, ha, kalau ujan ari baa kok ndak bamantel nyo tu, Ustaz? Kalau urang bapandapek, nyo gengsi mambawa mantel. Kalau indak, ambo ndak. Nan Honda bisa kredit, mantel indak. Ah, tu ndak ado mantel dinyo. Mantel ko harus dibali, ini kontan. Ini. Jadi urang banyak ba-Honda ko jan heran nah, Pak. Kredit tu banyak tu mah. Abih ko ndak lo nyo bayia tu, nyo ambiak dek urang. Abih ko nyo ambiak lo ka nan lain lai. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu nan datang ko. Kalau lai rajin mandanga di YouTube, pastilah tahu tanyo ambo ko. Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang? Ko lah mandanga di YouTube. Ya kan? Iya. Ondeh-ondeh ketek ru lah bauban. Lamang bagadang babaduangnyo. Ado ciek lai takok-taki. Lai buliah? Ya kan? Supayo jan takantuak. Kini kan lah banyak baliho calon legislatif di jalan. Iya kan? Kalau ustad viral banyak lo balihonyo tu. A bedanyo? Kalau baliho calon legislatif ko, Pak, pitihnyo nan tandeh pambuek tu mah. Ha, inyo lo mambali kayu untuak tonggaknyo tu. Baupah lo managakan. Ambo kapatang ko, ha, di Jakarta tu mangaji satiok Jakarta tu. Jakarta Timur, Jakarta Utara, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Pusat, sampai ka Taman Mini. Ado baliho ambo tu, ndak ado ambo ciek jo mokok itu. Ni bapak-bapak. Siko ado lah nampak ambo. Ha. Ya, ko. Ya kan? Ha. Bara lo ka kalua pitih ambo itu ka ambo buek tu. Nah, ini baranyo. Ya kan? Nah. Ah, itu bedanyo. Jadi, kalau ado ustad malamar ibu ka bini, jan ditulak lo. Iya kan? Lai ado lo pitihnyo mah, ndak anggota DPR ko sajo pitih kan. Iya kan? Ado. Ah, balaki ustad ndak ka iduik pariuak tu doh. Ah, nah. Jadilah duduak sadonyo dimintak usul. Ibu-ibu, a usul tahun Islam ko namonyo? Jawab ibu-ibu, kito agiah sajolah namonyo tahun miladiah, Pak Khalifah. Kito etong sajak Nabi lahia, milad. Ah, dicatat dek Khalifah Umar bin Khattab. Apak-apak sato mausul, iyo, usul kami tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Dicatat lo dek Khalifah. Tu pemuda lai. Eh, anak-anak mudo, kalian mausul? Iyo, Pak. Cuma kami minta maaf dulu. Karano kami ko masih mudo, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Kok tinggi kami baru tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Kok salah kami beko, yo usul lah dulu. Kami yo beda lo usul kami, Pak. Apo? Kami mausulkan tahun Islam tu diagiah namo tahun Hijriah. Ha, kiro-kiro nan ma nan ditarimo? Usul anak muda. Kenapa? Ada dua di sini yang sangat cocok dipertemukan. Anak muda pintar, energik, mempunyai kompetensi, urang tuo saba, kemudian legowo, nyo bandiang jo inyo, memang usul anak mudo ko nan paliang tapek. Ai ko urang awak nan sulik manarimo, Pak. Antah kok di kampuang ambo. Paja kapatang tu lo ka didanga keceknyo, ceh. Daulu awak makan karak dari inyo mah, ceh. Atau umua awak tuo dari inyo, ceh. Itu ndak jadi ukuran kini lai tu doh, Pak. Tuo di umua alun tantu di pangalaman. Tuo di umua alun tantu dengan ilmu. Tuo di umua makan karak, a ma nan tinggi gizinyo jo martabak Mesir atau jo kalio boluk tadi? Ambo makan tadi jo kalio baluik, siko baluk namonyo kan. Ha. Ma nan tinggi gizinyo jo karak. Tapi ndak dicatat dek khalifah doh, Pak, usul anak mudo ko. Apo alasan kalian, je? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah? Anyo uraian ciek-ciek. Maaf yo, Pak, maaf yo, Bu. Kalau kita beri nama tahun Miladiah, dihitung semenjak Nabi lahir, itu rasonyo samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo. Indak tasabuik di namo, indak taimbau di gala. Bab itu kecek khalifah. Ketika Nabi lahir, bangsa kita ini namanya bangsa jahiliyah. Anak-anak perempuan dibunuh, padahal itu untuk calon ibu masa datang. Ibu tu sangat dimuliakan. Coba Pak Khalifah terka, kota, ibu kota, negeri, ibu negeri, kecamatan, ibu kecamatan, pertiwi, ibu pertiwi. Negara, ibu negara. Ibu ini sangat dimuliakan, tapi dek urang jahiliah, baitu lahianyo bunuah. Tu marah urang Khalifah Umar bin Khattab sakali, Pak. Manangih. Kenapa dia menangis? Semasa dia jahiliah itu, dia pernah menguburkan anak perempuannya. Karena diketahui kelaminnya perempuan. Dikuburnyo anaknyo iduik-iduik. Tu kalimah Khalifah Umar bin Khattab pernah dosonyo itu. Sabalun masuak Islam. Jan lalok jo, Bu. Tapi ingin ambo datang, lah datang ambo kamari tu awak lalok, lai bataratik awak. Indak caliak tu lah nan di YouTube tu. Jan disuruah jo pangurus maundang. Iya kan? Oto macet, kasolok ko acok oto jatuah. Bara perjuangan ustaz. Tibonyo siko manarang kaji, awak lalok. Jan lalok jo ndak? Ambo duo se pantang ambo mangaji ko nyo. Partamo urang pancaliak jam, ambo baco se assalamualaikum tu. Nyo bituan jamnyo, nyo mancaliak jo ka ambo tu. Nan keceknyo urang, ndak urang Minang ambo kalau. Asa urang mancaliak jam nampak dek ambo, ambo assalamualaikum sajo. Tapi ambo yakin ibu-ibu nan lalok ko lalok puyuah ko. Puyuah tu kan ndak ado mato nan tabukak tu doh, kalau dalam samak. Tapi tahu lalu bilalang. Ha, nyo tahu. Pak. Ha, tu nyo lalok lo liak. Lalu lo bilalang sikua lai. Cop. Ha, tu lalok puyuah. Mudah-mudahan nan lalok ko lalok puyuah, amin. Kalau kita beri nama tahun nubuah, kutiko Nabi diangkek jadi rasul, itu Islam belum berkembang. Malah Nabi diintimidasi, Nabi tidak boleh membeli makanan orang Islam beserta Nabi, ndak mau orang Quraisy menjual bahan makanan. Ekonomi nan manguasai urang Quraisy. Tapaso urang Islam kutiko tu, Pak, ko sejarah nan kami baco, kecek nan mudo ko. Mabuih kulik sipatu untuak dimakan, cek. Kulik sipatu lah usang ko hanyo barasian, hanyo abuih, itu nan nyo makan. Karano ndak ado dapek mambali gandum, ndak amuah urang Quraisy manjua. Jadi kurang tepat kalau kita kasih nama tahun nubuah. Tapi kalau kita beri nama tahun Hijriah, itu di tangah tulang pungguang sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, bak jangguik pulang ka daguak. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Ndak bisa dah. Ah, danga sajolah. Jan lalok ndak? Iya kan? Alun nyo diterimo dek Umar lai doh, nyo uji sakali lai. Cubo pemimpin apo tu, Pak? Iyo ko nan mudo ko cadiak atau ndak? Iya kan? Lai dapek dek kalian ayatnyo, kecek khalifah ko, mengenai hijrah tu, lai, Pak, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Tu marah manangih Umar bin Khattab baliak, Pak. Karano nyo urang Arab tu ndak paralu diterjemahkan Al-Quran tu ka inyo tu. Iya kan? Nah, ini. Terbayang olehnya, orang yang akan hijrah itu bukan sembarang orang. Siapa? Walladzina amanu. Orang yang, cubolah kini ko awak lah kayo di Solok ko. Toko awak banyak, galeh awak lah laku, relasi lah banyak. Iya kan? Ah, pindah ka tampek lain. Harus pindah. Nan galeh awak ko ndak bisa dibawo ko. Harus tinggal. Atau maka yang ditanya hijrah itu iman. Tu mangko sampai kini, Pak, ado jo datuak lah 70 umua bampok jo lai. Aturannyo kan hijrah lai ka nan elok. Dikana iduik ka mati. Aku ado ciek lai. Lai ndak ba ambo sabuik. Urang Batak nan tak Islam kan mamakan anjiang. Tapi a katonyo ka awak urang Sumatera Barat, ambo heran urang Sumatera Barat tu agamonyo Islam. Itu tokoh-tokoh ulama banyak di Sumatera Barat. Tapi urang Islam Sumatera Barat tu lah nan mamaluak anjiang di ateh oto, cek. Di kami, kami makan anjiang tu, cek. Ndak ado kami paluak tu, cek. Nah, ini, Pak, Pak. Iyo ndak? Caliaklah dek Apak urang awak ko pai baburu. Ambo yakin agamonyo Islam mah. Entah ndak tahu nyo anjiang ko najis, entahlah. Tahun 2007, Pak, ambo satahun lai ka pansiun, ado urang maambek oto di jalan dakek SPBU Indaruang tu, ah. Kama, Pak? Ambo ka pai ka ladang padi. Ndak ado oto Solok ciek juo doh. Jalan rusak dek teh, Pak, tabiang bado. Dek urang sadang mambarasiahan, ndak ka ado oto dari Solok ko doh, cek. Atu lalu oplet merah ciek, tambang gaduik. Di stop tu ah. Kama, Pak? Kami ka pai ka ladang padi, cek. Apak numpang sajo oplet ko aja. Iya kan? Apak tu basorban model ambo ko, bakupiah iko ah. Sudahnyo cigokan ka dalam. Ndak naiak, Pak, cek. Anjiang sajo di dalam, cek. Ha. Padohal ado urang yo mah, Pak. Ha, ini kaum muslimin. Ndak amuah nyo naiak. Adi panyakalan ko, ado ndak urang subuah-subuah mairiang anjiang tu? Kan? Maluak jo urang Batak. Ini apa? Nyo ndak ado maluak anjiang tu, nyo dabiah anjiang tu. Tu nyo masak. Iya kan? Kalau indak ka picayo anjiang tu najis, makan sarupo urang Batak tu, jan dipaluak. Iya kan? Ha, ini, Pak. Ah, kalau ado mode itu dulu, hijrah awak lai kalau umua lah batambah. Jan seperti itu sampai mati. Apak nan lah pensiun, sudah sumbayang Isya, Pak, apal-apal Al-Quran. Ndak usah 30 juz, juz 30 sajo jadi. Tu banyak juo ayatnyo nan panjang. Ai ko awak lah pensiun, umua lah 65, sudah sumbayang Isya, pai badomino. Urang sadang bakutubah se, Pak, kalau ajal sampai, ndak nyo tunggu dek Allah sampai sudah doh, Pak. Dalam bakutubah tu angoknyo pai. Bulan puaso dulu, hari rayo, hari rayo Fitir, lah khutbah nan kaduo sadang mambaco doa. Kok dapek kan nyo nantian dek Allah lo. Sudah nyo mandoa tu, lah turun nyo dari mimbar, lah basalam-salaman jo jamaah. Atu lah dibawo makan lontong. Iya kan? Atu kok mati, mati lah lele, kan lai sadang kanyang nyo mati tu. Ah, kan ndak? Sadang bakutubah, Pak. Ndak amuah Allah manunggu doh, Pak. Kalau ajal sampai, apo lai sadang badomino. Lai tadanga dek Apak tu? Apak sadang baitu tu, ajal Apak sampai. Lai ka mungkin urang malatakan batu tu, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Lai ka mungkin? Apo lai kalau nan padamino bataruah tu wali nagari. Wali jorong, aku lah tungkek mambao rabah ko mati se lah lai. Tokoh-tokoh masyarakat lah, hijrahlah ka nan elok, supayo awak ditiru urang. Nan elok tu. Ah, itu nan dimukasuik hijrah, pindah. Pindah dari nan kurang elok ka nan elok. Dari nan kurang baiak ka nan baiak. Dari nan labiah baiak ka nan terbaik. Ibu, lai tahu bara siso pitih dalam kocek tingga? Lai kan? Ambo tahu, Bu, bara siso isi dompet ambo kini ko tahu, Bu. Tapi sisa usia, kito kan sehat sadonyo kini ko. Sehat yo, Pak? Kan lai sehat yo, Pak? Tapi bisa sajo pagi bisuak, kecek pangurus, ya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tu kecek pangurus kamari se mancaliak, Bu. Kamari mancaliak. Nyo lah ado nan maurusnyo. Kamari se mancaliak, jan malengah-lengah nyo. Iko penting ibu dangan. Ya kan? Lah, kamari se mancaliak. Ka ambo mancaliak. Jan dicaliak jo nan lain-lain. Nyo lah ado nan maurus. Nah, iyo sehat awak kini ko. Tapi pagi bisuak sudah subuah, ado pangumuman di musajik ko. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah satu jamaah kita Masjid Jami' Panyakalan. Beliau meninggal kira-kira jam 00 dini hari. Beliau tadi malam masih mendengarkan pengajian Ustaz Ristawardi. Sekarang jenazah beliau dibujurkan di rumah duka. Sudah subuah ko, paiak manjanguak sabanta. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kecek pangurus di musajik. Tu awak batanyo-tanyo lai, sia nan maningga tu? Tu nan basanda di tonggak sambia lalok tu je. Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Itu contoh sajo nyo. Jan takuik lah basanda. Bisa ndak model itu? Bisa. Nyawo di dalam tangan Allah. Atau ambo. Ya kan? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Ustadz Ristawardi. Ketika beliau menyampaikan pengajian, beliau jatuh. Tiba di bawah disambut oleh jamaah, rohnya tidak ada lagi. Besok kita bersama-sama mengantarkan jenazahnya ke Padang. Bisa ndak? Bisa. Ambo guru silek, Ustaz, dek malaikat maut guru silek, Pak, ndak tantu. Ndak tantu. Ndak ado guru silek nan malawan ciek ko kalau awak tu. Bab itu, nan nyo ambiak dahulu tu tanago, baa ka silek lai. Tanago lah, ndak ado kudaraik lai lah nyo ambiak dek Allah. Jadi, mana kita yang kurang-kurang paham selama ini, ya kan? Kita hijrah kepada yang lebih baik. Caranya bagaimana? Kita pelajari yang kita tidak paham itu. Sebab di dalam belajar ndak ada batasannya, Pak. Malakik mati. Iya kan? Tuntuiklah ilmu tu dari buaian sampai ka liang lahat, ayo berhenti lai. Ndak ado lai. Ya kan? Tapi kalau kito agiah namo tahun Hijriah, Pak Khalifah, itu tapek bana. Setelah hijrahlah Islam itu sampai dari Madinah ke Syria, dari Syria ke Spanyol, dari Spanyol ke Inggris, sampai ke Romawi, sampai ke Bizantium, dan akhirnya sampai ke Solok dan Solok Selatan, sampai ke Panyakalan. Ah, sampai bilo tu? Sudah Nabi. Jadi hijrah itu membawa kemenangan kalau kita memahaminya secara agama. Nan hijrah tu pindah sabananyo, Bu. Pindah. Ambo dulu kampuang ambo di Baso, pai ambo marantau ka Padang. Ah, tu hijrah namonyo. Ado juo urang hijrah dek babini se. Nyo tinggaan bini lamo, anyo pai ka bini baru. Tu hijrah juo. Ada hijrah namanya istimewa. Apa itu? Transmigrasi. Apabilo tu? Kutiko Pak Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi, Pak Harun Zain. Ah, kecek Pak Harto, Pak Harun, di Sumatera Barat tu ado ndak kabupaten yang bisa dimekarkan dan bisa menerima saudara kita di Jawa ini untuk diterankan ke sana? Ado, kecek Pak Harun. Ah, tu, Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Akhirnya yang tiga itu dibagi. Kota Sawahlunto, Kabupaten Sijunjung, Kabupaten Dharmasraya. Ah, transmigrasi sudaro kito dari Pulau Jawa tu, Pak. Ah, itu ka Dharmasraya tu lah. Ah, tu ko namonyo Dharmasraya, ado uda sinan, ado mas. Ah, supayo lidah ko jan ganjia manyabuiknyo ditambah jo R, Dharmasraya. Barasil urang tu, Bu. Ambo kalau mangaji ka Abai Siat tu, Pak, tu pangurus musajik, sudaro kito dari sinan tu. Mereka dulu dikasih uang 2 juta, dikasih tanah 2 hektar, dikasih bibit sawit, dibuek rumah semi per, duo, tigo buah batu sajo di bawah rumah tu, nyo tu papan batempe-tempe sajo tu lah. Tapi layak unyi. Iya kan? Nah, barasil mereka. Sekarang sawit-sawitnya itu barasil. Jadi hijrah itu kalau kita tabah membawa keberuntungan. Ni kalau ado anak ibu-ibu, nan lah salamaik sekolah, utaknyo pintar. Ambo ka pai ka Japang mah, nyo. Apa biasolah. Kok dapek jo bini-bini dinyo dapek urang Japang tu nan Islam. Banyak urang nan co itu tu pintar anaknyo, Pak. Kalau urang Panyakalan samo urang Panyakalan ko sanikah, Pak, ongok anaknyo, picayolah. Sabab gennyo itu ka itu sajo. Ini bapak-bapak ini, ya kan? Ha, nikah awak kalua. Jadi jan dipadia. Deh, di rumah se lah, yuang sawah banyak ka diolah dek awak, nyo pai lo ang marantau lai, jan. Iya kan? Ambo mangko bisa batamu jo ibu-ibu kini ko, ambo yakin sababnyo dahulu ambo maninggaan baso, ambo tinggaan baso, dapek ambo karajo di pabrik Manau. Pabrik Manau tu duo awak ciek masin tu, Pak. Laki-laki ciek, padusi ciek. Ah, mako namo PT-nyo PT Armak. Armak tu Andalas Rotan Manufacture. Itu kepanjangnyo. Di kami, kami tuka, dek kami sapasang-sapasang karajo sinan. PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ha, tu kami tu. Di Pampangan tu, jalan ka Teluk Bayu. Ah, nan ambo ndak dapek bini sinan doh. Ba baitu nyo pindahan urang ka Pulau Aia tu, ndak ado cewek sinan lai. Alah baitu se ambo di Pulau Aia tu. Kironyo Allah maatur, Ristawardi, kamu tidak akan menikah sama bekerja itu, tapi jodohmu adolah anak mamakmu. Kironyo ndak sio-sio lo urang gaek ambo manikah ambo jo anak mamak. Ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Manuruik mato ambo ndak tangguang rancaknyo tu, anak mamak ambo tu. Rambuik karitiang, bibianyo ko tipih, iduang co dasun tungga, antaro pesek jo mancuang. Bulu matonyo itam bantuak samuik bairiang. Giginyo aluih-aluih, putiah, galak, bapiciang. Ah, itu nan lah pai nyo tingga. Jatuah ka dalam aia mato dinyo. Tapi ambo ndak amuah mailang doh, Pak. Di HP ambo ko, di bawah menara Kuala Lumpur ko, ha. Iyo kan? Ambo pajang jo fotonyo, itu se ambo caliak. Ha. Ha. Iyo kan? Ha, konyol. Rancak tu kan manuruik mato nan mamandang, ndak? Ndak paralu awak minta persetujuan urang. Ya kan? Kalau ada ibu mengatakan laki-laki lain ganteng dari suami ibu, tu cinta ibu alamaik ka barubah. Picayolah. Jadi, kalau ditanyo urang, "Sia laki-laki nan paliang ganteng, Ibu, apak anak den?" Itu jawabnyo. "Sia nan rancak padusi?" Jawabnyo dek apak, "Bini den." Ah, bini ang bantuak itu rancak, di bini den nyo. Den ndak maurus bini ang doh, yo. Ah, ni. Kalau rancak urang kanai ati awak, rancak urang kanai ati awak, tu cinta bajak laut namonyo. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ini akan hancur rumah tangga. Ah, kalau ado parangai nan cinta bajak laut tu, ah, di tahun 1445 ko barubah lah lai. Gilo bini panjang lah. Benarkah kaum muslimin setelah hijrah Islam itu merambah ke seluruh dunia? Benar. Iya kan? Tidak akan salah itu. Jadi hijrah membawa kemenangan. Kemenangan apa? Kemenangan lebih taat kita dari yang lalu, begitu hendaknya. Kata Nabi begini, Pak. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa orang yang hari kininya lebih baik dari hari kemarin, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu misla min amsihi." Kalau samo sajo hari dahulu, fahuwa khasirun, tu urang rugi. Ada yang bahaya lagi, "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi, fahuwa halikun." Siapa yang hari sekarangnya lebih jahat, lebih buruk dari hari kemarin, itu orang celaka. Tipe awak manusia ko, Pak, iya kan, secara umum kah, tapi ndak sadonyo begitu, tapi secara umum begitu, ndak sado urang baitu. Manusia samo jo kayu masiak daunnyo, Pak. Ado daun kayu masiak, akan guguanyo ka bawah sadonyo tu. Mangumpuanyo murah jo sapu tu, Pak. Tu manusia ko tipenyo kabanyakan. Kan ado daun kayu lah rare-rare ditahannyo, kan masiak tu. Baserak di bawah tungguanyo. Ah, sapualah, Pak, mudah manyapuannyo, takumpua. Tapi cubo Pak kabek. Iya kan? Cubo Pak kabek daun nan lah takumpua tu, ndak usah jo tali, jo kajai sajolah. Bisa ndak? Ndak bisa, Pak, mangalacuanyo. Ha, tu ndak murah jadi pemimpin lah, Pak. Ambiakan contoh nan baiak, masyarakat ko macam-macam tipenyo. Bisa nan bersatu jolongnyo jadi pacah. Panyababnyo pemimpin ndak pandai. Iya kan? Daun kayu nan tak amuah dikabek tadi, tapi mudah terbakar. Murah dihasut. Aco itu tipe manusia. Jadi, kito sebagai pemimpin harus pandai-pandai. Rumah gadang di kabun bungo, baa lah rusak di atoknyo, tampak nan dari panyalaian. Kambiang sakandang jo harimau, baa mangko indak ditangkoknyo, urang gubalo sangat pandai mangaturnyo. Kambiang jo harimau sakandang, ndak bacakaknyo. Bajilek-jileknyo tu. Ndak nyo tangkok dek harimau tu. Karano urang manggubaloan pandai. Tapi kalau urang gubalo ndak pandai, ayam samo ayam, lagonyo. Jadi kita sebagai pemimpin, Pak, raso-rasoan diri. Mangko co iko jadinyo masyarakat ko, iyo masyarakat ko nan tak mau diatur, atau den nan eleh? Harus ditanyo diri awak. Hanyo maakui kasalahan ko nan paliang sulik, Pak. Kalau kita dalam suatu negeri dan dalam suatu kampung, Pak, tidak suka berjamaah, itu akan hancur. Sabab Nabi manyuruah bersatu dalam segala hal. Ya kan? Al-jama'atu rahmah. Berjamaah itu rahmat. Wal firqatu azabah. Kalau ndak tatiru di awak Nabi, Nabi memang ndak ka bisa awak maniru doh. Tapi di Minang ko banyak untuak jadi guru. Ndak tatiru doh Nabi, barek tu mah Nabi tu, Nabi dikandaki Allah. Kito tiru se batang anau. Batang anau tu, Pak, magiah manfaat ka urang, sajak dari ureknyo sampai ka daunnyo. Ka ambo curitoan. Caliak di ibu, batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. A nan tak bisa dibuek jo sagu anau tu, lompong, cindua, tu kalamai nan maretek-retek tu, ah. Tu dari sagu tu. Abih sagunyo dibuang urang, ruyuangnyo. Ado musajik dibuek Pak Tarmizi Taher, Menteri Agama maso Pak Harto jo lai, atau di Padang Panjang. Itu lantainyo ruyuang anau tu sadonyo. Tampek basanda ko ruyuang anau. Diagiah pernis rancak kilek. Buah lamak nironyo manih. Iyo, buahnyo tu mah jadi buah tap. Nironyo manih. Niro tu bisa reinkarnasi, lahir dalam wujud yang lain. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Kutiko jadi niro halal, diparam jadi tuak haram, diparam baliak halal lo baliak nyo jadi cuko. Atu, bapak-bapak, anau tu. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Tapi itu ampek, batu tu, ah. Rabuak anau maiduikan. Andak tatiru Nabi doh, anau tu se lah tiru, jan kacang miang juo. Kalau kacang miang parangai awak salamo ko ijrah maniru anau. Kacang miang tu baa, Ustaz? Kacang miang tu mirip jo kacang paga. Dek inyo co urang ingin co urang pulo, manggagang di jalan tanah, bagayuik di rantiang kayu. Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimayang kacang miang, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik. Bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ado ndak urang nan bantuak kacang miang ko di kampuang? Ado, sia nan indak. Gata urang sabalik dinyo. Urang laki bini carai. Urang badunsanak bacakak. Sasuatu nan lah dibina salamo ko rancak pacah. Ya kan? Ini, Pak. Jadi kita tetap kaum muslimin, para jamaah bersatu, berjamaah tu rahmat. Ibu, bapak kaum muslimin yang saya muliakan. Ibu, sajak sudah hari rayo, kan lah duo kali hari rayo ko. Rayo Fitir, cek, hari rayo haji, cek. Hari rayo haji patang ko bara korban di Masjid Jami' ko? Bara ikua, eh? 15? Nah, di kami de 22, Pak. 22 ikua. Ya, ketek, dagiang sekitar dagiang 70 nyo. Ya kan? Nah, tu. Para jamaah, kalau ado nan lupo, korban tu mangko kito, kan sabananyo awak mambali kambiang ciek-ciek. Supayo jan barek bana, ndak tiok sabanta mandabiah, dicarian se jawi. A manga awak namonyo tu mangumpuakan kebulatan hati. Iya kan? Sabananyo buliah sajo awak mandabiah di rumah sorang-sorang, Pak. Panitia tu tukang dabiahan tu nyo. Ah, tu mangko awak disuruah hadir di sinan. Sato batakbir, sato mambaco bismillahi Allahu akbar. Iya kan? Jadi diajak awak di kelompok, ah, kelompok iko jawi, ah, nomor 1, ndak tujuah-tujuah urang. Bakelompok tu, ah, bersatu namonyo. Ndak berpecah belah. Nah, kalau ado nan lupo tahun-tahun nan lalu, tahun nan katibo jan lupo jo. Ah, tu. Sabalun jawi tu didabiah, awak kan lah hadir sinan tu. A babisiak ka talingonyo dulu. Lai ado ibu mancuboan salamo ko? Ndak. A bisuak jan lupo. Nan ma nan sato bakorban, sabalun jawi tu didabiah, bisiak ka talingonyo. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Tanyoan ka jawi tu itu. Kalau pandailah nyo manjawab, alun lekak. Umua den 5 tahun baru ma lo babini den. Ah, cubo bayangkan dek Apak tu. 5 tahun lah kanai dabiah, ko bara lah ka gaek ko, alun didabiah urang. Andak syukur awak jadi urang. Jawi 5 tahun. Kalau indak kanai dabiah, nyo elo parati, nyo suruah urang maelo parati, mambajak sawah. Awak nan nyo agiah rumpuik tu nyo jo aia matah. Lai ado jawi mintak teh talua? Kapatang ko ambo mangaji di kampuang santri di Lawang, Agam. Di Puncak Lawang. Itu kan banyak tabu sinan. Ruponyo urang punyo tabu ko untuak mangilang tabu ko jadi saka, nyo upahan ka urang pajawi. Ambo tanyoan, bara lamonyo jawi ko baputa sahari mamuta kilangan. Kalau mambajak kan lai luruih-luruih tu, Pak. Tapi kalau mamuta kilangan, baputa bitu, bara ka paniangnyo jawi tu tu. Indak lo bebas mancaliak tu doh. Babitu, mato batutuik jo tampuruang tu. Tampuruang sayak tu, ah. Pak, baa mangko batutuik nah mato jawi ko, supayo jan nampak di jawi ko urang magiah pitih ka awak. Andaknyo polok-olok jawi ko dek urang. Kok ketek awak jadi dagiang korban. Kok gadang mambajak jo muta kilangan. A basyukurlah Apak jadi urang. Tungko jan mamaluak anjiang juo. Sadang jawi tu ndak ado mamaluak anjiang tu. Lah. Ibu, sudah rayo haji ko lah ado pai jalan-jalan? Alun lai? Alah. Ambo usulkan, kok nak pai bajalan-jalan, kok alah ibu mancaliak, alhamdulillah, kok alun. Di Pantai Pariaman, itu ado urang mampasewoan baruak bacamin. Diagiahnyo camin tu, ah. Ah, itu cek baruak tu. Samo jo awak selfie. Basewo 3.000, Pak. Ambo tanyoan, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Oh, lah labiah agak 3 tahun mah, Pak. Lai ado parubahan? Ndak ado doh, ceh. Bantuak lamonyo, ceh. Andaknyo baruak tu sudah bacamin tu nampak tubuahnyo di camin tu kan. Lai babaju baruak? Indak. Ha, kan nampak dinyo tu. Pasti atinyo mangecek-ngecek. Yo buruak na awak batilanjang ko. Hanyo pai ka tukang jaik lai. Da, a kaba ruak, cek tukang jaik. Ka mambuek baju gak sastel mah Da, jo sarawa. Bah tu. Ambo caliak tubuah ambo di camin, buruak bana awak batilanjang. Ama manjek karambia lo satinggi tu, hanyo tonton di urang di bawah tu. Ha, kalau baruak batino, kambang lo ikuanyo tu. Malu ambo Da, bueklah baju gak sapasang. Alai ado pangana baruak cak itu? Ndak ado kan? Ah, sudah mangaji ko, ah. Kan awak hijrah ko. Andak amuah hijrah ka nan baiak di taun baru ko doh. Bacakak jo dalam kampuang ko. Iyo kan? Babeda pandapek jo, sampai ndak babunyi tujuah kali rayo haji. Ah, tu samo se awak jo baruak bacamin tu. Ndak ado parubahan ka nan elok. Jadi, manyambuik tahun hijrah atau tahun hijriah, kita berubah kepada yang lebih baik dalam segala hal. Kito bangun kampuang awak ko basamo-samo, kok ado riak-riak, saba se awak. Ndak usah madu gigi jo lidah. Iya kan? Ah, itu dia. Jadi kampuang kito tenteram. Awak ndak basalisiah paham. Iya kan? Kalau kito uruih sorang-sorang masalah ko, Pak, panik awak ni. Tapi kalau dipasamoan, salasai. Ini mudah-mudahan saya doakan, ya Allah, jadikanlah jamaah. Allahumma ja'alna jam'ana jam'a marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqa ma'suma. Satukanlah hati jamaah Masjid Jami' Nagari Panyalakan Solok ini, ya Allah. Mereka selalu bersatu padu membangun negeri yang telah indah ini. Karena di luar, Solok ini dinamakan Solok nan indah. Semoga bertambah indah dengan masyarakatnya nan saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, pertemukanlah saya dengan jamaah Masjid Jami' ini di dalam sorga Firdaus nantinya, ya Allah. Walaupun sabagian jamaah ko mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Masuakan juo nyo ka sarugo, ya Allah. Sababnyo lai datang ka musajik. Memang urang awak ko santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lah lapeh. Kalau ado ambo nan salah salamo tadi mangecek, ibu bapak, maafkan ambo dih. Jan disumpahi ambo, sabab bini ambo lah mati lo. Tu ibu sumpahi lo ambo. Bab itu, mangaji ko samo jo urang mamanjek kayu, Pak. Batang gadang lah kami titih, dahan jo rantiang kami raiah, karano sinan latak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek muncuang jo lidah ambo. Ambo mohon maaf ka Pak Pangurus Musajik, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu bundo kanduang. Dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, ambo minta dimaafkan. Jadi basadio awak maohan? Baik. Doa jo ambo sehat. Karano banyak undangan nan ka dipanuahi lai. Ya kan? Tu. Panjang jo lah umua ustaz tu, sehat jo lah inyo. Oi, urang-urang nan alun maundang, ya kan? Doa lah inyo sehat. Dapek jo bini dinyo baliak. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.